sambungan daripada ureuëng nyang neupeusibok droe deungon keugiatan mita ridha Allah, nyang neupeugah di likot, ikhtilaf masalik, beda jalan, maksud saban, tujuan mita ridha Tuhan, berbeda kejadian dan berbeda makam, artinya martabat ureuëng nyang sedang berjalan menuju dalam ridha Allah. Nyan nyang teungoh geupeugah. Meunyoe tatanyong lé geutanyoe, bagaimanakah kiat dan kaifiat untuk mencari ridha Allah? Jawabannya, terserah bagi kita hamba, lakukan yang mudah, yang sesuai dengan apa yang telah diperintahkan oleh Allah dan yang telah diajari oleh Rasulullah. Karena antara lain, jameun na keujadian salah sidroe daripada ureuëng Badui. Watée geukheun ureuëng Badui dalam kitab Arab, artinya ureuëng nyang jiôh daripada keramaian penduduk. Sabab ureuëng Arab nyan antak uroe nyoe, nyan pinah-pinah teumpat. Jadi ureuëng nyan geumudeb bak teumpat nyang na ie. Meuseu teukeudi daerah nyoe ka na ie, nyan geubeudôh ureuëng meutamon-tamon keunan. Geumé binatang peuliharaan geuh. Geumé kaméng, geumé keubiri, geumé unta. Watée ka abéh ie inan bak sagoe nyan geubeudôh geujak ho laén. Hana keusibukan laén ureuëng nyan. Buet ureuëng nyan nyang ibadat, geuibadat cit. Jadi bak saboh uroe, nyoe geupeugah ata nyoe, geutanyoe bék pesimis. Artinya, jangan pernah merasa minder untuk talakée ridha Allah. Nah, Allah Taala neuridha keu hamba barangkasoe. Atas nama hamba nyan beriman, atas nama hamba itu mau mengakui dengan sejujurnya yang bahwa dia itu benar-benar butuh terhadap Allah dan pertolongan Allah, Allah Taala tak akan pernah menyia-nyiakan si hamba selama dia masih berjalan terhadap yang diperintahkan lé Allah. Nah. Jadi, geujak sidroe ureuëng geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, neubri peulajaran keu lôn, neutulông peurunoe lôn, ya Rasulullah, kiban cara lôn nyoe beutrok dalam syeuruga Allah, teutapi lôn nyoe, ya Rasulullah, ureuëng gampông. Artinya, umu lôn ka tuha, cara lôn, ya Rasulullah, teubatas. Udeb lôn siuroe-uroe, yaitu lôn jaga binatang gob. Neutulông peuleumah cara keu lôn, ya Rasulullah, cara nyang droeneuh peuleumah, bék lé payah lôn tanyong bak ureuëng laén, sabab meunyoe lôn tanyong bak ureuëng laén, le that cara. Makanya jiôh-jiôh lôn woe keunoe, ya Rasulullah, lôn treun lam gunong, lôn jak meurumpok ngon droe. Peue teuma nyang payah lôn peubuet, ya Rasulullah, untuk lôn tamong dalam syeuruga Allah?" Peue neujaweueb Nabi? Kok paneuk geujaweueb. Artinya, untuk masuk dalam syurga itu mudah. Kita tidak membutuhkan pekerjaan yang banyak, tetapi istiqamah dalam melakukan. Beuteutap. Bina-bina dia. Nah, bék mita-mita masalah. Nah, meusé tanyoe nyoe ureuëng jak beuet, ka seb ngon nyoe buet untuk trok lam syeuruga, dan geupeuleumah cara laén lé Allah. Teungoh meunyoe panyang umu tanyoe ka rayeuk teuh, ka dewasa geutanyoe, geupeuleumah cara laén lom. Artinya, lakukan sesuai dengan posisimu. Nyoe tugaih tanyoe uroe nyoe peue, beuet, beuet ju. Ha, bék gadoh taminah keunoe, minah keudeh, mita-mita cara ngon tapinah. Dan ilôn, ilôn pinah. Meunyoe teukeudi le that masalah, kon sidroe awak droe keunoe ramé teuh. Meunyoe meuganggu gob, nyan teutap tapeuteubiet. Nah, jak mita teumpat laén kadang han cocok di Rohul Mudi. Jak mita teumpat laén nyang cocok. Nyang penting beuna jak beuet. Tetapi istiqamah pada satu tempat itu lebih selamat daripada geutanyoe taminah-minah, tajak keunoe, tajak keudeh, nyang trok keunan gohlom teuntée juga ék tadong. Masa teukeudi tatanyong, "Nyoe lôn kujak laén, kiban lôn trok keunan bak teumpat nyang laén?" Gohlom teuntèe cit. Sabab tapeugah hana meuteuntèe, teuntèe ngon hana teuntèe kon bak gob, kon bak teumpat nyang barô, teuntèe hana teuntèe bak droe geutanyoe. Meunyoe tanyoe taneuk mita ridha Allah, barangkapat na ridha Allah. Nyang penting jujur dengan pribadi geutanyoe, jujur dengan ureueng syik geutanyoe, jujur dengan kepribadian geutanyoe. Bak soe takeurija tanyoe dalam donya nyoe. Nah, bèk peusalah-peusalah gob. Gadoh peusalah ureueng nyoe, peusalah ureueng jih, cit geutanyoe, pakon gadoh ka meudawa, jih pakon meudawa ngon lôn. Meunyoe tanyoe hana tameudawa, pane na meudawa? Neujaweueb lé Nabi, "Wa'manu wastaqim." Berimanlah kepada Allah, berimanlah kepada Rasulillah, dan selanjutnya lakukan apa yang telah engkau tahu tentang ibadah. Wa'manu tsumma staqim. Droeneuh na meuiman keu Allah, meuiman. Na meuiman deungon lagèe nyang lôn peugah, lôn meuiman. Meunyoe ka lagèe nyan neupeugah, wastaqim, luruslah terhadap imanmu. Artinya, peue nyang geupeurintahkan lé Allah, kerjakan. Insya Allah, droeneuh akan meurumpok ridha Allah. Meunan cit geutanyoe uroe nyoe hidayah, baik santriwan dan santriwati, tanyoe juga ureueng majelis. Nyang ka taék-ék beuet, taseumayang jamaah. Ka sép nyan buet di tanyoe lé, dan geubri buet laén lé Allah. Meunyoe ka istiqamah geutanyoe bak saboh teumpat, istiqamah geutanyoe deungon saboh ibadat, insya Allah, Allah Taala akan geutamah cara nyang laén untuk tanyoe beribadat. Nyoe tapeubuet ju ilèe nyang ka geuyue, nyang ka geupeugöt keu atoran hidayah. Ék beuet teupat watèe. Bèk gadôh mita-mita lagèe. Bèk wét keunoe, wét keudeh, pura-pura dum ngieng that. Tinggai kitab. Nyan woe bilék jak cok kitab. Cok saboh, óh lheueh nyan trok balek ka tinggai saboh treuk. Di teungku ka geukheun kitab, geutanyoe mantong seutôt-seutôt kitab. Nyan meucén geutanyoe. Nyan watèe ék beuet, watèe ék keunoe lam seumeujid Maghrib, hana treun lé u yup. Nyan malam nyoe lôn peuingat sigoe treuk, meunyoe mantong malam singoh lôn kalon ureueng woe-woe bilék jak cok kitab. Tateumé ureueng, alasan jak cok kitab tinggai, gadôh ôk beuh. Tapeugadôh saboh, ngat jeuet keu cuntoh. Mai lôn tinggai kitab, sigohlom, peue cit tajaga laén lé kitab meuteureumpok cok. Nyan teubiet keunoe masjid Maghrib, jak beuet Yasin seumayang jamaah Maghrib, seumayang jamaah Isya, beukana kitab bak jaroe, beukana kitab lam keureutah, lam kitab. Treun seumayang Isya, hana woe lé u bilék. Langsong ék balée droe maséng-maséng. Bèk jeuem poh 9 mantong seutôt-seutôt kitab. Tapeugah that-that thon lé. Meunyoe memang han jeuet tapeurunoe, han jeuet tapeugah, han ka tamong deungoe, jak woe ilèe jak mita pikeran gampông. Cit tanyong bak mak bak ayah, ilôn mak, ilôn abu kiban cara lé. Putra kiban cara, pun jak droeneuh nyang jaga-jaga kitab lôn nyan. Bèk sibuk that lôn seutôt-seutôt kitab. Ataupun jak mita lé tukang peuseulamat kitab geutanyoe. Meunyoe teungoh na ureueng peurunoe ateueh hana teurtib, soe keuneuk peurunoe lom teuh? Tiep malam na masalah. Ci bèk peugah masalah meusibuleuen jeuet. Nyoe malam singoh bèk tangieng ureueng. Trok lam seumeujid, jak treun-treun di seumeujid, woe bilék, hanjeuet na. Meunyoe ka woe bilék, nyan cok kitab, cok mari woe gampông. Kon ék boleh. Salah-salah dia dapat duit. Dan keubah ureueng meulimong ploh droe teuh. Ubé-bé paih bilék. Man bagi ya biasa daya, bak beusoe deh. Pakon teuma? Daripada dum ureueng inoe, sakét ulèe-ulèe teuh uroe malam. Hana meujan watèe éh, hana meujan watèe éh beuet, hana meujan jamaah. Bèk neupaksa lôn keu lôn cok keusimpulan seucara gata, bèk. Bèk neumita-mita masalah. Bèk neuyue deuet-deuet droeneuh, bèk that jeuet bak neubeuet. Bèk geutanyoe ngon kareuna udeb tanyoe keucewa ureueng laén, walaupun ngon saboh bilék. Meunyoe roh tanyoe ureueng peumalèe gob, roh tanyoe ureueng peuhina gob. Dalam donya nyoe hana mayang jih, bèk peubiasa tanyoe. Meukra jeuet, tapi bèk teupèh até ureueng laén. Nyan meunyoe weueh ureueng laén, Teuingat-ingat lam seumayang, meumasalah geutanyoe deungon Allah uroe kiamat. Susah gob buet geutanyoe. Nyan pike beugöt. Ha. Maka di antara cara ureuëng nyang han ék geumeurusan ngon ureuëng ramé, tapi gobnyan keuneuk mita syeuruga bak Allah. Gobnyan keuneuk lakée syeuruga bak Allah. Kiban cara geupeubuet-buet? Nyang ka neukalon lé Imam Ghazali di antara laén, "Wa minhum man salaka tariqa isqati jahi indal khalqi." Ha, di antara manusia nyang mita ridha Allah. Artinya, dan setengah daripada mereka itu orang yang menjalani akan jalan yang menggugurkan akan dia kemegahan mereka itu pada segala makhluk, dan sedikit ia berpaling kepada makhluk, dan meninggalkan ia akan membimbangkan dengan kebajikan mereka itu dan kejahatan mereka itu, yakni tiada hirau dia kepada perbuatan orang lain dan daripada jahatnya orang lain, dan baginya, dan meninggal orang lain yang jahat baginya, dan meninggalkan ia akan kemuliaan dan kemegahan, dan duduk ia bersama-sama orang yang fakir yang menjalani akan ibadah kepada Allah. Na ureuëng lam donya nyoe, gobnyan hana geupeureumeun sapeue. Kiban hana geupeureumeun sapeue, han ék geumeurusan ngon ureuëng le that. Nyang geujaga buet droe geuh. Ngon ureuëng gampông geumeuduek-duek. Artinya, gobnyan geumudeb dalam gampông, teutapi gobnyan hana geuurôh peukeurjaan ureuëng laén. Göt gob hana geuurôh, brôk gob hana geupeureumeun. Pakon? Bék meuganggu até. Manyang hana geupeubuet amar ma'ruf nahi mungkar. Geupeubuet keudroe ngon keuluwarga geuh. Artinya, seuleumah-leumah orang melakukan amar ma'ruf nahi mungkar, dia menjaga dirinya jangan terjebak dengan dosa, berusaha untuk berbuat ibadat kepada Allah apa yang diperintahkan kepadanya, dan mengajak keluarganya untuk berbuat ibadat. Na ureuëng diilanya gobnyan, geuiem droe geuh hana geubalah. Geuiem droe. Hana geumeudawa. Dan bék salah nyoe, nyoe ureuëng carông nyang teungoh geupeugah nyoe. Na ureuëng gobnyan carông dalam dunia, tapi hi geuh bangai. Kiban hi bangai? Di saat na ureuëng laén jipakat meudawa ngon gobnyan, hana geumeudawa, geuduek keudroe. Bukan dalam artian dia itu bodoh, tetapi sedang mengajari orang untuk memikir pada masa yang akan datang, karena hidup ke depan lebih panjang daripada sekarang. Jiôh that nyak mantong tajak nyoe. Nyoe barô ék donya tajak, uroe kiamat mantong teupat gohlom, blang padang mahsyar gohlom mupat. Nyang keujeuet bék sibok tanyoe ngon urôh buet gob, kareuna lôn peugah bak ureuëng droeneuh sabe. Soe nyang trok keunoe dayah sabe lôn peuingat, bék kameungon ngon ureuëng batat. Man na awak batat di dayah nyoe biak, dum. Nyoe nyang trok keunoe sirata-rata awak batat. Hai lé geupeutupat idéh rumoh gajôk keunoe bak lôn. Man trok keunoe bak lôn ramé-ramé nyan. Maka geupeutupat di bayang mungkin, nyan teukeudi han tupat nyan awé, tapeutupat nyan tapak. Nyang penting ka peutupat. Han puléh ngon tagusok, tapaleuet. Han jeuet ngon taurot, tawiet lom, óh lheueh nyan tasambong balek keuh. Nyoe dayah nyoe bengke. Rohul Mudi nyoe sama lagée dayah laén. Teumpat rehab benda rusak. Nyoe awak droe nyoe ndak lheueh nyoe. Teuka ngieng Honda ban-ban ipeugöt di teuko mantong. Baru-baru keudeh Honda, tapi di teuko lampu sampéng ho laén hu. Nyoe gawat kan? Tayue peuhu lampu ka peuleuet. Até tayue jak ka trét. Nah, jadi nyang hana kajak gob, nyang teungoh kujak biak, nyang keu ka trét. Igob meukeue iya, igob ka meulikot. Jak si, pi meulikot. Ka seuôn kupiah tingét. Ha, igoe seuôn kupiah timang meunoe, ikah meunan ka peudeueng. Ikira lé ureueng ka tamé di pukul lé gob, meugaleh gob. Geu ureueng salah pu lampu sampéng. Nyoe awak droe keunoe nyoe Honda reuloh. Biar intat lima liah keunoe saboh-saboh. Di ka trok keunoe, kutanyong ilôn ngon awak kah nyang ban-ban trok. Nyoe peue sakét? Nyoe peue reuloh, ngon bagah lé tapeugöt? Geujaweueb. Hai ladôm simaya-maya. Balek peugah teuko, hai ban trok keunoe donya balek bak ma teuh. Keumbali peugah teuko dah. Kita tanya, nyoe peue salah? Nyoe peue masalah? Bèk salah peugah lé awak nyoe tu. Meunoe dia. Nyoe Honda baru memang ban tapeugöt Honda. Bai peugöt toko. Meu BL kalau itu biet mantong plat toko. Hai hana itu biet KTP lom. Gohlom na KTP kan gohlom na plat kan gohlom na BL nyang resmi. Mampu salah, meunoe ya. Dia tak pudeh-pudeh. Nyang sigoe teutap langsung udép. Manyang peunyakét putih. Ureueng nyang keurai pupok, ulèe ureueng kujak bak jalan. Peue masalah, até kupu lampu sampéng rot uyoe uneun bu. Nyoe kawat droe teuh. Kawat lé. Ataupun idéh bak bengke salah ipeukab. Idéh bak pabrik. Nah, watèe teungoh ipeugöt lé pabrik salah peukab kawat. Trok keunoe donya meusinge. Jadi nyan hék that kamoe inoe. Bèk yakin. Até geupugoe lé gurèe, geupugoe lé arif, geutamong lam seumeujid, kajak lam WC. Na bèrèh nyan Honda ngon na? Ha. Ladôm Honda barô. Oh watèe taengkol udép. Até tathak igoe mantong udép. Ban tagah ka maté. Nyan na cit. Nyan peue salah? TDI ka reuloh. Nyan kiban cara peugöt, meunyoe kon teupuek droe. Kadang-kadang ada lam droe. Nyan platina hana göt lé ipeugöt peungapian. Ka lheueh geupeugöt, ka beusoe halo. Beuklam ban lheueh geutempé, beungoh ka beusoe lom. Nyan kiban cara, lheueh tempé, culok lam kulah, cit kalon horé teubiet angén. Nyang keujeuet dayah na indra-indra lam kulah. Nyan indra lam kulah kan tailanya ureueng. Boco halo awak ka. I kamoe meupeubuet lagèe nyan, bèk keucewa mak, bèk keucewa ayah, bèk keucewa keuluwarga. Geutanyoe nyoe beureumasalah, beureumasalah pribadi teuh. Lé mak tanyoe, yah tanyoe geujak mé keunoe, geujak keubah geutanyoe keunoe, Honda geuh ka na beujeuet geupakè. Meunyoe model awak droe keuh, peue nyang na keunoe? Lagèe Honda meujén, teuka maté udép, teuka udép maté. Ah, teuka jimon keu nyan brok-brok keu sampôh, watèe brok akai keu rumoh-rumoh ka lagèe pina. Nyoe hanjeuet lé meunan. Artinya, geutanyoe bèk taurôh ureueng laén, sabe lôn peugah bak ureueng droeneuh. Meunyoe hana patéh lôn paksa beudeuh sigoe, bèk tantang peuraturan nyan kon. Nyan akan nyang ureueng tapeuteubiet meunan. Bunoe ka lheueh tapeuteubiet ureueng meunan dua boh. Mah hana lôn peugah pengumuman lam seumeujid, sayang lôn keu mak ngon yah. Nyang ka hana peuteubiet biya, nyang teubiet seupôt barô. Kareuna awak nyang geuteumé nyang wét-wét lam gampông. Teungoh seumayang Maghrib jih jak éh bak rumoh gob. Nyoe nyang teukeudi pih jak éh bak rumoh gob, kulapor ureueng nyan bak polisi lagi. Ureueng nyan geusöm awak dayah lam dayah. Geusöm awak dayah lam rumoh. Geujak mak droe keu keunoe dayah, trok keunoe hana awak droe keu inoe dayah. Gak tanyong bak lôn, "Abiya, aneuk lôn ho?" Kiban lôn peugah. Bilék ka lheueh tajok, kama ka meuduek lumbôi, tajak hôi keu tuwa bilék. Ka lheueh jak seutôt lam bilék hana awak droe keuh, ka teubiet hana ka lakée idin, tajak éh bak rumoh gob. Meunyoe seumpat na ureuëng lapor, na aneuk miet dayah meuwét-wét dipat lam gampông, ka itamong bak rumoh jih, geujak mak ka, geujak ayah awak ka, geujak keuluwarga, geujak mupakè ngon ureuëng po rumoh, nyoe soe tanggong jaweueb? Hana ka pike nyang siat. Boh ka nyoe bak ilée kutanyong bak awak droe keuh. Teukeudi kah kajak meu'en bak rumoh gob, kajak éh bak rumoh gob, geujak ma keuh keunoe, hana awak kah dayah, geuteumé kah bak rumoh gob, geumeupaké ma kah ngon gob peue han? Ci jaweueb. Paké. Beungéh geuh, pakon beungéh, keupeue geujak teurimong awak droe keuh? Keupeue geujak teurimong awak kah bak rumoh, padahai awak kah geujak jok keunoe geuyue jak beuet, kon geujak mita mak seupôt bèk bangai. Nyan meunyo hana patéh kukawen awak kah. Meunyo ureueng rumoh nyan na aneuk dara, mai lôn manyak keu mata biak ureueng 13 thôn. Adak 13 thôn kukawen. Meunyo kajak bak rumoh janda nyan keuh nek nyan jeuet keu rumoh. Ya, bak rumoh gob nyang kon-kon buet. Usyarat nyan. Ureueng gampông sayang keu geutanyoe. Geuteurimong geutanyoe karena sayang geutanyoe ureueng dayah. Leubeh-leubeh kajak peugah droe keu aneuk yatim. Kapuwoh-puwoh droe jak boh-boh ie babah bak ie mata. Buah nyang wé-wé susah bunék. Peue susah, ingat keu gampông, man pakah han kawoe, han leubeh woe lam biya, meunyoe pakiban, hai woe nek lôn dayah, buka éh di rumoh lôn. Meunyoe beuteupeue ngon minék nyan kupeukawen kah. Kulapor bak kawaket, kuyue peutroe bak ureueng gampông. Jijak. Nyan pengumuman ka lôn peugöt, bak keuchik ka lôn lapor. Bak keuchik meulatah pulang ka lôn lapor, bak keuchik bang lancang ka lôn lapor, bak keuchik lancang ka lôn lapor. Meunyoe muwét-wét awak dayah, na aneuk miet dara di rumoh nyan, meusé meurumpok awak droe keu awak kah umu keu barô tamat SD. Na aneuk dara di gampông nyan, na aneuk inong di rumoh nyan, glah 5 SD. Nyan awak kah kupeunikah. Hana payah lé woe gampông, kuundang keuluwarga keu keunoe, peugöt ju peulami na bak simpang peuet ju. Dan bèk kaya khém nyoe biet-biet bleu. Nyoe gara-gara teubiet, gara-gara awak droe keu teubiet, dua droe ureueng ka teubiet. Bak gampông nyan biasa ka teubiet nyan, eunteuk malam ka teupat bak gampông. Karena hai geupeugah lé. Biak seutôt lé gurèe hana, lé gurèe geupeugah lé bak lôn. Dudoe lôn peugah, bèk susah that ureueng droeneuh. Meunyoe memang hana rumpok sungguh gadôh seutôt-seutôt awak batat nyan sidroe, peuteubiet ju keudéh. Undang ureueng chik keunoe yue cok pulang. Dan ilôn hana meupikiran lôn. Ilôn nyang meupikiran lôn keu ureueng nyang jeumot untuk jak beuet, bèk meuganggu ngon ureueng nyang hana galak jak beuet. Na ka deungoe, deungoe? Nyoe sidroe-droe. Sidroe-droe tapeuteubiet. Bah tinggai soe-soe nyang geuakai mantong. Nyang jeumot jamaah. Nyang jeumot ibuet, nyang jeumot meuulang, nyang jeumot tahajud, nyang jeumot seumayang duha, nyang hana peugöt masalah hidayah, nyan seulamat keuh. Nyan bèk ilèe tapeugah, hana tadeuet kadang-kadang péng-péng tajok. Nyang peunteng, hai aneuk meutuwah, beuseumaté, watèe ka neuk peubatat droe keuh, taingat keu mak ngon keu ayah. Mak ngon yah tanyoe, baik mantong udép ataupun ka meuninggai, gobnyan membutuhkan, mengharapkan doa daripada aneuk nyang na dalam, ha, meudoa keu ureueng chik. Harun, dua kawan. Udah. Oh, ya. Hana payah that-that nyoe nyang inoe, inoe, inoe. Le that peudapai ka. Ibu abang kami nyan. Ka. Sebahagian daripada orang yang sedang mencari ridha Allah, mereka itu merendahkan diri daripada kehidupan dunia, dia tidak mempedulikan kekayaan yang ada dalam dunia, dia menyembunyikan kehidupannya daripada makhluk. Kon biasa gasien bèk lakèe igoe. Peue nyang na, igoe nyan, peue nyang na mudah, peue nyang lakèe, jok ju. Sabab lam donya nyoe, lheueh tajeuet lheueh geubri lé Allah, tabri keupada ureueng laén, Allah Taala akan geugantoe lah. Nyoe meunoe sabe-sabe donya. Hana habéh-habéh lam donya nyoe. Seulama gohlom kiamat, donya nyoe meunoe sabe-sabe. Dan juga mereka yang menempuh jalan ini sedikit mengurus hal urang lain. Hana gak peugah, salah po nyoe, beutôi po jih, salah ureueng jih, beutôi ureueng jih. Di gobnyan buet geuh hana geupeureumeun keuhidupan ureueng laén, dan mereka dan orang itu meninggalkan berbimbang Dengan kebaikan orang lain dan kejahatan orang lain yang berbuat kepada mereka, rilek droe. Nyan biasa, meunyoe teukeudi tangieng dalam dunia nyoe na geupeubuet lé ureuëng jameun. Artinya, nyang geuduek di bak sagoe gampông keudroe. Meunyoe na keujadian, na acara lam gampông, geubeudôh geujak. Na acara lam gampông, na ureuëng meukawen, na ureuëng meuninggai, geubeudôh geujak, geupeubuet peue nyang mungken. Lheueh geupeubuet peue nyang mungken, nyang jeuet geupeubuet. Na haba-haba nyan, buet ju peue nyang geupeubuet. Meunyoe na pakat samadiyah, samadiyah. Lheueh samadiyah, meunyoe geulakée idin bak ureuëng po rumoh, geubeudôh geuwoe u rumoh geuh. Singoh beungoh jih geujak lom, geujak. Peue nyang na mudah untuk geumé, keu geumeuseudeukah keupada ureuëng po rumoh. Geuba, meunyoe teukeudi hana, gobnyan pih hana geupeugah haba. Artinya, dia diam seribu bahasa karena ingin menyelamatkan lidah daripada berghibah kepada umat Nabi Muhammad. Ha, itu ya ureuëng nyan. Ibadat geutang thén. Gadoh tapeugah hana beutôi, po nyoe hana beutôi, po jéh. Dan meunan di awak droe, nyang awak droe nyang teungoh ka beuet nyoe. Andai kata ék ka duek dayah beutreb, nyang tameudoa beu ék ka duek beutreb, beumalem keuh. Lheueh malem ék ka teuka woe gampông tinoh, ék ka tem song beuet, gohlom teuntée. Nyoe tanyoe nyoe ramé tinoh, mandum reuncana geutanyoe untuk taneuk seumeubeuet watée ka rayeuk keu singoh. Dan ilôn pribadi lôn, meunyoe panyang umu geubri lé Allah. Ha, nyoe meudoa, tanyoe na tapeugét buet dan ka teupeue lé awak droe keuh. Ha, gohlom habéh pih, gohlom habéh tafaik. Ha, tameudoa ramé-ramé, ata nyang ka lheueh tapula, sawét nyang ka lheueh tapula nyan beujeuet keu buet. Ha, beuseulamat, beuimuboh. Óh lheueh nyan meudoa keu ureuëng nyoe nyang tinggai di glé nyang ka geuurôh glé awak droe keuh, nyang ka geuurôh glé dayah nyan geujaga ngon bagah jih pula. Ha. Soe-soe na padum-padum droe di glé. Ureuëng nyan teuka jak awak droe keu glé, teuka jak awak droe keu glé, na meurumpok ngon ureuëng nyan glé, di uroe tapula phon. Meunyoe keudua nyang jaga, nyang ka geulakée tanggong jaweueb untuk ngat jeuet keu buet ata nyan, geujaga ubé mampu, geulakée doa bak geutanyoe. Ha, meudoa keudroe geutanyoe, meudoa keupada nyang teungoh tapeulaku nyan, meudoa keupada ureuëng nyang teungoh jaga hareuta awak droe keuh, kana talô ata dayah. Ha, nyang tangieng awak nyan keu ureuëng nyang tinggai dayah. Seudeukah-seudeukah gob. Ha, meudoa keu Bang Bal. Ha, meudoa, ha, keu ureuëng nyoe nyang laén. Ha, nyang ka geungieng-ngieng kalon. Ha, nyang ka geungieng-ngieng kalon. Meudoa keu gobnyan beuseuhat geuh. Beumudah rezeki geubri lé Allah. Beu-ék keu ibadat. Ha, beu-ék keu ibadat, beuseulamat dunia dan akhirat, beutrok dalam syeuruga, karena gobnyan sedang beramal. Beramal geuneuk peubuet amal keubaikan. Keupeue ata nyan? Pakon di kamoe meuyak pula glé nyan, padahai ubé raya sibuk teuh. Nyoe kupeugah bak awak droe, baroekah hana kupeugah-peugah teuh. Nyoe ka lôn peugah. Ngat ka teupeue supaya awak droe keuh ngat na Una, ngat na perhitungan dalam pikiran. Ci seumiké ubé-bé, paleng kureueng, meudoa ka hana teunaga. Nyan sawét, nyan ka seudeukah gob nyan. Hana lôn mita seudeukah bak awak droe keuh. Pat dari Meulaboh, dari Nagan Raya geumé aneuk sawét keunoe. Nyan seudeukah. Nyan tabloe na ka dudoe, 30 juta. 30 juta paleng murah mandum aneuk sawét nyan. Lheueh geumeuseudeukah lé ureuëng geuyue intat lam trok keunoe. Aneuk sawét talakée hana talakée péng. Na nyang jok limong neuk, na nyang jok 10 neuk, na nyang jok 20 neuk, na nyang jok 90 neuk, na nyang jok 100. Ka trok geuyue intat keunoe. Meudoa keupada gurée lôn. Na geujak keunoe, beungoh nyan juga na geujak. Hana meuturi ureuëng nyan ngon awak droe keuh. Ilôn pih ladôm baroesa lôn turi nyang trok geujak keunoe. Paleng-paleng peugah haba ngon lôn ngon HP. Dari Nagan Raya pat geujak keunoe. Ketua Teungku Fihrin, Walid Fihrin, pimpinan dayah, inan daerah nyan. Jameun geuseumeubeuet inoe dayah Buku Salam, awai geubeuet di Mudi, dudoe geuwoe keunoe jinie, ngon keuluwarga jinie, uroe nyoe geuseumeubeuet, pat di Meulaboh, hana syara di nyan. Artinya, beliau sedang berusaha memberi pencerahan dengan ilmu agama kepada umat Nabi Muhammad. Geukeubah gampông nyang meurantau lom. Nama dia teuka malem geuwoe gampông ka nyan sawét nyan, nyan. Tameudoa beujeuet keu buet, beuleu boh, beumeuhai bloe, na ka teupeue teuh na peugah. Nyang peunteng ilée nyoe kadang-kadang hana-hana lé lôn. Awak droe keuh nyang yatim, fakir miskin, yatim piatu, bék payah woe gampông. Kadang-kadang meunyoe teukeudi hana lôn inoe, hana soe mita péng jajan. Bék kajak haram that keu péng jajan nyan. Kon mewah-mewah tanyoe inoe dayah nyoe. Teuma alhamdulillah na jajan biru ala kadar. Seulama mantong na alhamdulillah. Teukeudi meunyo hana juga hana masalah. Nyang penting tanyoe dalam dayah beuna makanan untuk tapeutheun droe. Na bu, na eungkôt peue nyang na mudah. Itu sudah lebih dari cukup. Na kupi Sarimi kawan kah? Hana kah? Pakon hana lôn jok Sarimi, padahai murah. Na meudeh kan jeuet nyan jok kuah, peue nyang na mudah. Kan panti asuhan dayah keunoe. Nyan ureueng-ureueng nyang geuintat-intat beureuh, meudoa keu ureueng nyan. Hareuta geujak keubah keunoe jiôh-jiôh geujak. Hana payah tatrön lam gampông tamita sumbangan, dum na rahmat geubri lé Allah. Nyang tujuan daripada sawét nyan, singoh soe awak droe keuh nyang ka malém inoe dayah nyoe. Singoh geubri lé Allah Taala soe-soe nyang malém, ka trok watèe untuk seumeubeuet. Nyan, takeubah péng bak sawét nyan bacut-bacut. Nah, dum nyang na singoh teuka boh takeubah, takeubah, takeubah. Soe nyang woe gampông reuncana jak seumeubeuet, tabi balée. Berarti seudeukah dari kamoe ramé-ramé keu awak droe keuh kawoe gampông, tabloe tanoh BO, ubé ukuran lôt saboh balée, balée saboh itanggong lé sawét nyan. Na keuneuk? Na keujeuet pih jaga ramé-ramé, pih meudoa ramé-ramé. Rayeuk iprogram kamoe. Nyai kamoe nyang ka meuduek-duek nyoe meuseumiké kan keu kamoe, kan meuseumiké keu droe, keu awak droe keuh. Bék jra keuh. Gohlom teuntèe ukeue singoh bèrèh. Gohlom teuntèe ukeue nyoe muda, hana tadong nyoe udép lam donya nyoe. Péng céléng ka tiek beurutin. Percuma simalam siribèe, nyang hana péng ka lôn peugah. Nyang hana péng céléng lakèe bak lôn, barang gasoe lôn bi. Jak ju meurumpok. Adapun peugah bak gurèe lôn teungku hana péng céléng, neubi péng lôn siribèe. Keu péng céléng, geujok. Meunyo hana kajok desya keuh. Lôn peudesya awak hana meuseudeukah. Hanjeuet tinggai ureueng kriet lôn ayah nyoe. Soe nyang kriet hanjeuet tinggai nyoe. Ketua kelas, ketua bilék tanggong jaweueb, nyan support, ketua asrama, trok bak tingkat tanyong bak aneuk buah droe maséng-maséng. Nyoe awak kah ka kayée beuet, ka lheueh na péng céléng nyang mantah. Bèk treuk até trok péng, até trok urat cok péng céléng ka hana péng. Nyoe tugaih ketua asrama. Nyan péng céléng nyan, keu soe keupeue tapeukèk, tatôb péng minyeuk bulanan, tabayeue ie. Tanyoe tamanong ie pèh. 3 juta 8 nyan bayeue sibuleuen. Tabloe ie tanyoe dayah nyoe bèk ka boh-boh. Ya awak droe keumangat kacok ie ka boh-boh, nyoe puna lui, puna kui bayeue bak awak droe keuh. Hana. Nyan péng céléng nyan untuk tabayeue ie gula, tabayeue ie pèh, tabayeue ie tueng seumayang. Tabayeue listrik ureueng nyang hana péng. Nyoe lôn peurunoe tanyoe ka amalkan sampoe trok gampông. Singoh watèe awak droe ka kawoe gampông lagèe nyoe teuka peubuet. Cara geutanyoe untuk tapeumudah ureueng mita ileumèe agama. Bèk lakèe-lakèe péng, lôn hana lakèe péng bak awak droe keuh. Pajan na pernah lôn lakèe péng bak awak droe keuh jak patok-patok. Nyan nyang hana kabayeue jak woe gampông. Ka hana deh. Dan kon ata pribadi lôn pih lôn, na ureueng nyang jok. Nyang ka jeuet sabe lôn peugah, bèk tuwoe meudoa keupada ureueng nyang ka geubantu geutanyoe uroe dan malam. Ha, ureueng nyang ka geuilham lé Allah untuk geubantu geutanyoe. Meudoa ureueng nyan beuseuhat, beuibadat, beuseulamat keuluwarga geuh mandum geuh daripada fitnah donya. Nyan péng céléng nyan nyang hana meupakék tiep buleuen péng nyan takeubah. Beugöt keubah bak kah, beugöt. Keupeue teuma péng nyan takeubah biak? Kadang-kadang jeuet tapeugöt bilék, kadang-kadang jeuet tagantoe punan aleue balée. Oh, hana tagantoe, watèe hana payah gantoe. Nyan péng nyan singoh tapakék untuk tabloe tanoh, balée ipeugöt lé sawét. Untuk bloe tanoh teumpat iduek balée, sedekah bersama. Padub yuem tanoh nyan? Maksud tabloe tanoh 50 meter untuk lôt balée nyang saboh. Nyan péng céléng nyoe tacok. Maka dari uroe nyoe tapeusapat. Nyan balée teumpat idong nyan, ijak beuet ureueng laén keunan keu balée nyan, na rôh seudeukah tanyoe walaupun siribèe. Na rôh hareuta geutanyoe walaupun 500 rupiah. Malém ureueng teubalée nyan, na malém, itu'oh seumayang, ituri haleue ngon hareuem. Nyang seumeubeuet awak droe ka teungoh seumeubeuet. Balée tajok, tanoh tabloe ubé ukuran iduek balée. Dan trok ureueng laén, ijak meuseudeukah, ijak wakaf tanoh keu peurkembangan dayah nyang ka pimpin lé awak droe keuh. Maka hargailah kebaikan nyang ka lheueh geupike lé ureueng laén. Nyoe kan tipu watèe teumike. Nyang takudôk nan di balai nyan, aku mina-mina kudôk, nan tahe, kuputra dan kupike. Kan keudroe kupike, keu awak kah? Keu awak droe keu nyoe watèe kawoe teungoh, sabab ramé geutanyoe inoe yatim. Na di antara awak droe keu lôn teupeue, meurumoh beutan. Nyang peugah hana rumoh mak teuh. Geujak mak keu keunoe geujak jok droe keuh. Abiya nyoe ka lôn jok droeneuh. Nyoe ka jeuet keu aneuk droeneuh. Neujaga, neupeubeuet, neubi bui. Peue nyang na mudah. Neumeudoa keu lôn, neumeudoa keu adék, neumeudoa keu kamoe, neumeudoa keu lôn, bék lôn peutimang adék jih gampông. Nyoe lôn duek bak rumoh gob, ka hana ka teupeue nyan rumoh gob. Karena meuninggai ayah teungoh manyak keuh. Ka teupeue droe keu lam rumoh nyan, soe po rumoh hana ka teupeue. Ilôn lôn teupeue karena teugeujak mak droe keu keunoe geupeugah hana rumoh keu lôn. Teungoh tateumiké, kiban cara ikah kawoe gampông beuna rumoh. Dan na ureueng nyang ka tapeugah rumoh. Tho, nyang ka hôi lé awak kah limé, jih nan droe tho lé. Hôi kah? Pak kami? Nah, ikah mereka bata-bata droe ke rumoh buleuk. Rumoh lôn. Nyan jih yatim ni, na ka duduek, na ka duduek peue? Tanyong bak droe. Nyoe kon lôn peugah keu jih, nyang laén harab sama-sama nasib. Igat nyan, idong kué. Kana gilai ka pek kué sué. Ha? Samina. Enggak kau nanya. Soe nan jih siwé? Soe phon nyan? Soe kah nan siwé? Na ka tasoe awak hôi ka tacukôp nyan. Awak hôi phon na ka tasoe. Tacukôp deh bèk. Ha, situ. Bèk, tu kagak kai ka. Nyan igat nyan, ayah geuh meuninggai di rumoh sakét Bireuen. Hana rumoh geuh. Geuduek bak rumoh gob leukoh. Ngon adék geuh dua droe. Mak geuh sidroe. Watèe meuninggai ayah geuh nyan, hana mupat manoe, hana mupat jeunazah. Karena hana rumoh. Dudoe puwoe teumanoe bak rumoh keuluwarga, bak rumoh syedara. Lôn hana lôn turi geuh nyan lom. Watèe nyan lôn hana lôn turi. Geujak gurèe Khalili keunoe dayah, geujak peugah bak lôn, "Abiya keujadian di Paih Pulo Rangkiléh, na sidroe aneuk yatim meuninggai ayah di rumoh sakét, jih awaknyan ka yatim, teumpat tinggai hana. Keujadian watèe meuninggai meunoe-meunoe, meunoe-meunoe." Ubé raya lôn mo, "Ya Allah, pakon lagèe nyan umat Nabi Muhammad." Weueh, meunan, beutôi weueh. Pakri keuh, ya Allah. Pakon lôn nyoe jeuet keu ureueng gasien, pakon neupeugasien lôn, ya Allah, andai kata neupeukaya lôn, ya Allah, inoe lôn peugah. Tapi hana mampu, hana péng. Di lôn kalon aneuk yatim inoe dayah watèe nyan, hana bibi. Han sép teumpat beuet, meupikeran, meubeban. Lôn boh malèe lôn teubiet di dayah, lôn teubiet keunoe keudè, lôn teubiet di dayah keudè. Lôn meurumpok ngon Pak Camat, lôn meurumpok ngon Pak Kapolsek, lôn meurumpok ngon Danramil, lôn meurumpok ngon ureueng rumoh sakét, lôn meurumpok ngon ureueng KUA, lôn meurumpok ngon awak man, lôn meurumpok ngon awak SMP, lôn meurumpok ngon ureueng MHM, lôn meurumpok ngon ureueng akademik. Lôn lakèe péng ubé-bé na muda. Na aneuk yatim mipah hana meupat. Alhamdulillah. Geubantu lé ureueng bacut-bacut sapo. Teumasok na bantuan dari awak dayah nyoe. Lôn peugah ceurita bak awak dayah. Watèe nyan, 2 thôn nyang ka u likôt. Padum thôn ka kamé nyan? Dua. 2 thôn nyang ka u likôt. Lôn peugah i balè teungoh meudalai. Até meudalai malam Jumat. Gohlom tamong keunoe seumeujid. Na aneuk yatim mipah hana rumoh. Na péng bak wakaf 10 ribèe sapo tameuseudeukah. Minggu keue nyan, Jumat keue tacok péng nyan. Ramé-ramé aneuk yatim inoe dayah dan nyang kon yatim biak pok céléng. Jak jok péng 10 ribèe sapo. Cok péng nyan modal phon, lôn mita péng ilôn BO, óh lheueh nyan geujok péng lé ureueng dari Malaysia. Nyang geukeudua lé Kak Maulida nyang jak-jak keunoe, Kak Maulida jeuet lôn teungoh. Geupeusapat seudeukah nyang di Malaya na meurumpok péng 15 juta sekian. Geukirém keunoe. Peusapat-peusapat jak peugöt lah rumoh. Alhamdulillah, ka lheueh na rumoh geuh nyan. Dudoe lôn kheun, droe keuh nyoe rumoh ka na. Nyoe lam minggu nyoe, ju lam rumoh nyoe meusigoe minggu. Lôn peugah bak keuchik, minggu keue neuintat saya. Alhamdulillah, ka geujak intat dan ka 2 thôn inoe sajan geutanyoe. Meunyoe simé iplueng, nyoe lôn hana kuseutôt jih, rumoh kucok pulang. Nyang ka deungoe, nyang ka ramé buah. Dak jaweueb deungoe. Óh watée lôn jak baroesa thon nyang ka u likot, lôn teubiet, nyang ka jeuet lôn teubiet nyan ka lôn amai nyan. Bèk tapike biasa, jak, jak lé keunoe, jak lé keudeh keudroe. Meutateupat gata, hai, kon kuteubiet ku amai. Kujak peugah bak ureueng di luwa dayah, bak pajan na, na aneuk yatim, na ureueng gasien nyoe dayah nyoe. Neujak u dayah, neujak aneuk kalon. Putra, bak neujak duek. Duek. Kubuet ka, kubuet jih, kau na kubuet. Di meujin ka. Ha, apa contoh lom. Tapi ni pasti tacok. Nyang na tacok kadang ka jeuet, ka jeuet, ka jeuet keungkot jih. Nya. Nya. Tamita péng ramé-ramé ngon di luwa nyang jak-jak keunoe. Mita péng ramé-ramé jak bloe tanoh. Tanoh-tanoh tabloe. Nyang peunteng jih beudampai duek. Sidroe karôn nyang ka plueng di dayah nyoe nyan tanoh nyang ka lheueh meubloe tacok pulang. Talok ngon tanoh nyan. Meunyo hana malém mandua ngon abang kah na kubi rumoh nyan. Rumoh-rumoh na jadi tapeugah. Keupeue tapeugah rumoh guru meuta. Lôn jak mita seudeukah phon nyang ka u likot di ho Jawa. Na peungajian di Jawa, di Jakarta ngon ureueng Aceh, lôn peugah tiep malam. Tiep malam peugah that-that. Na rumoh tageujok lé ureueng na bacut-bacut sapo. Di antara rumoh nyang tapeugöt, nyoe lôn peugah, keu ngat ka teupeue putra nyang teungoh taseumike lagèe nyoe. Rumoh nyang uji. Hana nyang uji, ya? Ka teupeue nyang uji? Ha. Peugah nyang uji, hôi ka, apa nyang uji? Apa nyang uji? Oh. Di bilék, kubui. Putra kubui nonton sampai jam malam bilék? Payo? Ha. Peugah ingat untuk pulang payo. Mungkin tayue angkot, ri seumayang jamaah, nyang singoh jih kuika mungkin. Woe jih, rumoh jih beugöt. Nyang pai meutan ibu. Gak peugah lé miwa jih. Nyang keujeuet awak droe keubeue kompak inong dayah, meunyo ka teupeue na ngon geutanyoe hana teumpat duek, ci meuli péng ramé-ramé. Hidupkan sosial yang pernah geupeulaku lé Nabi Muhammad. Ngat bèk meuilanya umat inoe lam donya. Tan bantu-bantulah. Lôn cok péng ata seudeukah ureueng jak peugöt rumoh Teungku Muji saboh. Lôn peugah bak Muji, nyan Muji rumoh lôn. Lôn mita péng, meunyo hana ka patéh, rumoh nyan kulheueh. Meunyo ka plueng dayah, rumoh kulheueh. Kujok keu aneuk yatim laén. Singoh soe tu'oh. Meunyo teukeudi kadang-kadang soe keuneuk tu'oh, sawét geutanyoe singoh kon boh sawét boh. Muh hidup ya. Oh, ayo sawét. Pai teubiet boh ka kunéng, muh. Hancé ka Allah Taala. Ha, kamoe doa, ya Allah, dan kubuna bak sawét yatim boh muh dua boh. Nak ka timang-timang muh keudroe teuh. Geuteurimong doa tanyoe lé Allah. Nyan péng sawét nyan na aneuk yatim nyang beuet inoe dayah nyoe. Rumoh geukatiré, adék geuéh lam ujeuen, tacok péng nyan bacut, tajak peudap rumoh aneuk yatim, bèk iéh adék jih lam ujeuen. Na keucék bèk ka plueng-plueng. Teungoh lôn peurunoe droe keu inoe, teungoh tapeurunoe awak droe keu ramé-ramé, beujeuet keu ureueng nyang beuguna donya dan akhirat. Tak usahlah kita menghirau pekerjaan orang lain. Tugaih tanyoe dalam dunia nyoe, nyoe ka tameugeula keunoe. Geutanyoe ka tameugeula, geutanyoe ka takeuluwa, artinya tapeutraseng droe daripada keramaian. Tugaih geutanyoe nyang teungoh tapeugöt lawét nyoe, di ateueh rahmat nikmat Allah, geupiléh tanyoe jeuet ureueng pesantren lé Allah, maka ini adalah salah satu daripada nikmat Allah yang terbaik yang geubri kepada manusia. Bèk tajak beuh nikmat nyoe. Ha. Bèk tajak beuh nikmat nyang ka geujok lé Allah. Ha, maka sadarilah, pahamilah, Allah tetap sayang kepada hamba selama hamba itu tidak melawan perintah Allah. Allah. Ha, untuk malam nyoe tapadai oh no. Ha, tapi tapeugah, nyoe malam nyoe lôn peugah lom. Nyang kana ie seumayang, duek beugöt tapusa. Nyang hana ie seumayang bèk surak-surak. Nyoe malam baroe teuka surak lôn samji ka ikon batèe keunan. Soe surak lôn samji? Hana lucu-lucu nyoe. Au, au, mumpun. Hana peureulèe. Watèe di azan, bèk tadeungoe su ureueng peugah haba. Ka meusah-meusah mantong deuh keudéh balée, sabab ramé-ramé keuh. Taturi ulôn teuh tapeutôi lam kulah pih. Teungoh azan jipeugah haba, han deuh klo punyueng teudeungoe, adak peutalikin ureueng maté teuh. Watée geutanyong lé malaikat Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Han deuh tadeungoe klo geutanyoe. Ka lheueh geupeugah lam kitab nyan, ka lheueh geupeugah lé Rasulullah. Bék inoe i donya, tanyoe peungeuh punyueng, teuka maté teungoh ka klo. Dan peugah haba teungoh azan. Lheueh azan, langsong seumayang sunat. Lheueh seumayang sunat, kaman. Bék mayem-mayem bak kulah. Ha, bék mita-mita batat, bék batat-batat droe. Ci usaha beujeumot. Lheueh seumayang ka beureh, ka lheueh jamaah, ka lheueh wirid, boleh. Treun beuet, meuulang mandum. Hanjeuet hana, hanjeuet takalon ureueng wirid. Meuulang kitab nyang beuet. Bék kubangai-bangai droe inoe hék that tamita péng. Ilôn kumita péng uroe malam kon keu abi bu ureueng bangai. Teungoh ka usaha ureueng beujaroe. Beuna akhlak, beuna moral. Bék jak peuhabéh-habéh péng lôn inoe. Hék kumita uroe-uroe malam, rata ureueng kulakée. Nyang peunteng awak droe keuh beunormal lagée aneuk miet laén inoe lam dayah nyoe. Dan gata nyang mantong na ma, mantong na ayah, nyang mudah raseuki geubri lé Allah, bék kajak peuleumah-peuleumah péng awak kah bak awak laén. Bék meuteumé sidroe keu na ureueng syik keuh, sidroe keu na péng nyan itu, hanjeuet, cemburu sosial gob. Inoe lam dayah sama mandum, nyang ka trok keunoe aneuk lôn. Mé ka trok keunoe jeuet keu aneuk lôn, lagée tapeugah meunan deungoe, mé hana bék tinggai nyoe. Na ka deungoe mandum? Wallahu.